Une dernière chanson pour cette petite série avant les 70 qui arrivent. Prochaine fois, je viens avec une guitare propre et je me rase. Alors, c'est une chanson de Bobby Lapointe. Bon, les chansons de Bobby Lapointe, c'est très difficile à chanter. Bobby Lapointe, c'est... Sauf les quelques-unes qui me conviennent parce qu'elles sont aussi sur deux accords. C'est parfait pour moi qui sais pas jouer de la guitare. Et parce qu'elles sont très émouvantes. Voilà, celle-ci s'appelle Insomnie. Depuis bientôt un mois et demi qu'elle s'est installée dans ma vie, il n'y a plus de place dans mes nuits pour le sommeil ou pour l'ennui. Elle s'endort sur mon épaule. J'ai dans les yeux ses boucles folles. Ça me fait bien loucher un peu, mais j'aime tant ses blonds cheveux. Mon bras passé sous son aisselle. Elle contre moi, moi tout contre elle. J'ai des fourmis un peu partout, mais je ne bouge pas. Du tout, du tout. Son petit nez fait de la musique, une musique très sympathique. Pas des ronflements de dragon, des petites plaintes, des petits ah ah. Moi qui avais sommeil si lourd, je n'endors plus la nuit, le jour. Pour un comme moi, c'est trop d'amour. Ça pourrait me jouer des tours. Il faudrait bien que ça me passe et qu'avant elle je me lasse de notre amour. Oui, mais voilà, seulement déjà je suis chocolat. Dans ses rêves, elle murmure je t'aime, mais c'est la joute, mon bel Étienne. Je suis pas très beau, je m'appelle Polo, ça me fait tout drôle à chaque fois. Oui, mais le lendemain, je n'ose lui parler de l'horrible chose. Elle m'embrasse si gentiment, j'ai l'impression d'être sa maman. Qu'elle me quitte ou qu'elle demeure, je ne pourrai plus dormir une heure, tellement elle a comblé mon cœur de bonheur et de malheur.